Alhamdulillah kandangnya udah jadi 3 lantai. Dan alhamdulillah sudah diisi 2 lantai. Sudah diisi 2 lantai. Burung-burungnya pada sehat semua. Mudah-mudahan ini juga bakal segera keisi. Dan mudah-mudahan ini juga bakal segera bertelur. Alhamdulillah udah ada yang bertelur 1. Udah ada yang bertelur lagi. Alhamdulillah udah ada yang bertelur. Dukung terus channel Wan Sabeni. Semoga channel ini bisa memberi manfaat. Terima kasih.